Acḥal aya ur nexdim ara live, aql-aɣ nuɣal ihi. Nkumaṣi ad nesteɛfu yakk ciṭuḥ, ciṭuḥ, imekwan yecban wigi. Aql-i ruḥeɣ-d ar umkan anda, Grand Lac. Deg unebdu ttruḥun-d akk les touristes ar da. Leḥḥun akk s les barques dagi, tekksen akk lxiq. Ma di ccetwa, ad twalim, ma twaliḍ akka asif iḥemmel irkelli, ad izehher, ay yeckit. Donc, comme d'habitude, ad nemmeslay kan akka ciṭuḥ akk ɣef wayen nettwali akka, dayen ur nessefraḥ ara di tmurt-nneɣ surtout. Pour l'instant, tamurt taqbaylit ur tt-iḥuza ara. Lameɛna, ma yella neǧǧa-tt akkihin, ad d-tuɣal tinna-nsen n zik, ad twalim wwḍen armi ttawin ijenwiyen. Ttawin ijenwiyen, ara ḥeqren, ara kkaten, ttakren tiḥdayin, ttakren igerdan. Akka i d lɛadda-nsen wigi, Aɛraben, d akka i wasmi d-kkren. Aɛraben, deg wasmi d-kkren, ccɣel-agi d ayla-nsen. Espérons que tamurt taqbaylit ad tɣiwel bac akkenni ad tesɛu timunent-ines, ad tesɛu amkan-is gar leǧnas nniḍen akk, am nekni, am Lezzayer-agi dɣa, am Tunes-agi, d acu, nif Lezzayer-agi, bien sûr, ad nif Tunes-agi, ad nuɣal am tmura akk, ad nuɣal am Tel Aviv, ad nuɣal am Fransa, ad nuɣal akk am tmura n medden, timeqqranin yesɛan savoir, i yuẓan ar zdat, i yettwalin tafat, i yettnadin tafat, ama i le peuple, ama i tmurt, ama akk wayen yeɛnan dderya-nsen, dderya n dderya-nsen, akken qqaren s teqbaylit-nni neɣ taqesḥant. Donc, azul akk fell-awen, wid i ɣ-iḥemmlen, acḥal ayagi ur nexdim ara les lives. Donc, bɣiɣ kan ad d-fkeɣ un petit point, belli lecɣal-agi i d-iḍerrun akka di tmurt, i lǧiran-nneɣ izzayriyen, d ayen ur iqebbel ara leɛqel. J'espère que ad tfiqem belli d wigi i d nutni, ur ttbeddilen ara. D nutni toujours, d nutni i ijehlen, d nutni d ikafriwen, d nutni i d iṣeffaǧen, mačči d ugad nniḍen. Wid umi qqaren lkuffar, ahan regglen s lbaburat ar ɣur-sen. S lbaburat n ḥerraga ar ɣur-sen. Wid umi qqaren lkuffar, ara ttazzalen ar ɣur-sen bac ad ččen aɣrum, neɣ bac ad nadin talqimt, tiqqit n lehna, tiqqit, une goutte. Donc, bac ad ččen talqimt n weɣrum ur tt-ččin ara di tmurt-nsen, tiqqit n lehna ur tt-sɛin ara di tmurt-nsen, anda ttɛicin akk nutni, anda ma llan, akkagi i sen-teḍru. Axaṭer ilaq ad teẓrem aṭas i wen-ffren s l'histoire-nsen, anda akken i wen-qqaren lɛuruba, lɛuruba, yentasib, a sidi, ar kulli, amek akken akk tura, wen-d-heddren ɣef Ɛumer Xellil-nni, neɣ isem-is Ibrahim Xellil, ɣef Ɛumer ben Xeṭṭab, ɣef Muḥemmed-nsen, a sidi, am akkenni, c'est des acteurs sains, c'est des gens i ixedmen ayen yelhan akk di tmetti-nsen, ama i nutni, ama alors que kullec d la merde, ulac, jamais xedmen ayen yelhan akk les ancêtres-nsen, ḥaca catastrophe à la catastrophe. Akk les ancêtres-nsen ur d-wwin ara ayen yelhan, ama i lǧil-agi d-iqqimen akka tura di ɛad nettwali. Donc, wwḍen tura leḥḥun s ijenwiyen, les jeunes, leḥḥun s ijenwiyen, tamuḥeqranit, takerḍa. Donc, yečča-yaɣ wul-nneɣ axaṭer qerben-aɣ. D lǧiran-nneɣ, ugadeɣ ad ɣ-d-awin aṭṭan-agi, ad ɣ-d-sneṭḍen aṭṭan-agi i tmurt taqbaylit. Alors, nekkni werǧin nesɛa akk annect-agi, deg wasmi i d-cfiɣ aql-i tura d ačemɣar dayen, jamais cfiɣ nleḥḥu s ijenwiyen, ma nleḥḥu s lmus, zik nleḥḥu s lmus, ma d-neṭṭef aẓerẓur neɣ acu ad t-nezlu, ad t-ncencew, ad t-nečč, neɣ lḥut, ad nweqm lḥut. Ma neṭṭef lḥut deg wasif, ad d-nsubb. Hada uma acu nettawi, lemwas ur nettawi ara lemwas i wakken ad nekkat medden, i wakken ad neḥqer medden. Wigi atan ad tettwalim-ten akka i gan. Akka i gan, deg wasmi d-lulen, akka ara mmten. Donc, nekni alufan ur ɣ-ittecrak ara yid-sen, ciṭuḥ-agi i ɣ-d-icerken akka di 62 ar ass-agi, ad tettwalim, d baḍar, d amqennin, d lehlak, d ṭṭlam, d yir zerriɛa ukud nexleḍ. Alors, nekni ur nebɣi ara nexleḍ akked yir zerriɛa, ad neqqim kan d zerriɛa-nneɣ, wway gar-aneɣ, ɣas tella zerriɛa, kan ciṭuḥ cwiya-tt kan, mi mačči aṭas. Mi ma d-nernu yir zerriɛa, ad ɣ-teɣleb, ad nuɣal zerriɛa-nni yelhan, ad tt-teɣleb zerriɛa-nni n diri, axaṭer nesxelḍ-as-d wigi i yellan d zerriɛa n diri, wigi akka yettawin lemwas ijenwiyen, ara kkaten, ara neqqen, d kan sang-froid, d ayen ur tettamneḍ ara, ad as-tiniḍ, ur ẓriɣ ara leɛṣer lǧahili-nni-nsen i ɣur uɣalen, bien sûr, ar din i ten-tewwi tneslemt, xaṭer deg mi ara d-kkren, ara heddren ala ɣef 1600, ara heddren ɣef 600 hijri, ɣef 700 hijri, jamais ad hedren ɣef 2025, ad walin 2030, ad walin acu ten-yettraǧun, wagi akk ur t-sɛin ara. Donc, ay atmaten, wali war da, s l'image-agi lɛali kan ad ken-ǧǧeɣ, ttḥadaret iman-nwen, l'indépendance de la Kabylie ad d-tawi ayen ilhan. Ssarameɣ-awen akk i kunwi iḥemmlen taqbaylit ad tḥeḍrem, ad tḥeḍrem i lehna n tmurt taqbaylit, teɣzi leɛmer-nwen irkelli. J'aimerais bien ad kemmleɣ, ad wen-d-hedreɣ, meɛna yečča-yi wul-iw. Ilaq ad susmeɣ kan, axaṭer ẓram aqemmuc-iw nekk d taqabact. Ad susmeɣ axir. Uma susmeɣ tfehmem d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Afigi i ɣ-yerran akka tamurt tuɣal-aɣ d lweḥc, ur zmireḍ ara ad teffɣeḍ ula deg yiḍ. Alors, tamurt taqbaylit, ma yella tewwim-ten-id wigi, tqerrbem ar ɣur-sen, neɣ terram-ten d xawa xawa, neɣ trekɛem-asen, aql-i nniɣ-awen-id, ur ẓriɣ ara anda ad tessiwḍem, ur ẓriɣ anda ad d-teggrim. Ad tettwalim amek i rran tamurt taqbaylit s tkaciyin, amek i rran tiḥdayin-nneɣ, ssufɣen-aɣ-tent akk i yiberdan. Tamuḥeqranit tella, iǧadarmiyen, leɛrur, iǧadarmiyen anda truḥeḍ ad ten-tafeḍ, ama di tmeɣra, ama di lǧanaza, ad d-uqmen iqumam-nsen. Ur ẓriɣ ara i wacu-ten, am akken zeɛma nekni d ulli, nutni d imeksawen, alors que normalement d nutni d ulli, nekni d imeksawen-nsen. D nekni ara ten-isselḥun, mačči d nutni ara ɣ-isselḥun, surtout di tmurt-nneɣ, u ilaq ad ten-nessekcem, ad sen-nemmel amek nettxemmim, neɣ amek nettɛici, amek nella, amek i nessaweḍ akka armi nesɛa isem-nneɣ di leǧnas, nugar medden akk-nni, amek i nessaweḍ akk nif-iten, ama di leqraya, ama di lḥerci, ama di lefhama. Mačči d aǧadarmi n quatrième AM, neɣ d apulis n quatrième AM ara ɣ-isselḥun taddart ass-agi, ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ur tettuɣ ara kan akk aytmaten-nneɣ akk yellan di lḥebs, ugaden imsakit i yeḍlem udabu afuḥan. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tikkelt nniḍen.